Pathen thu ina simkhom kit diuvin, John sut Kipana Thupha bung 6 chang 1 na pat chang 71 chan ana simkhom kit tau hite. Hicheng jou chun Galilee dillen, Tiberias dillen kiti gal langkhat lama chun ache mangtai. Chuin mipi atama tamin amaho chunga athilbol melchihna ho amu jeh u chun anung ajuijun. Chuin Jesu mol chunga akaltouvin, aseijui ho toh atou tauvin ahi. Hichun Juda ho akalchuh kut kivah naija ahitan. Hijeh chun Jesu adahdoh in ahile, mipi atama tam ahenga ahung amun, Philip jah a, "Hiteho neh ding hi changlhah hoija ichoh dingu ham?" ati. Hichu aman apatepna ati ahipouve. Ijeh inem itile abol ding chu aman akihet nan ahi. Philip in adonbut in, "Themcha khat chenga chang ding hijeng jongleu, changlhah denaria 200 manin toh ponte," ati. Aseijuite lah a khat Simon Peter sopipa Andrew chun ajah a, "Hikoma chapang khat aumin, ama hin sapchanga kisem changlhah phel nga le nga ni aneije, ahinlah mi hijatpi lah a hichu ikham hiding ham?" ati. Jesun miho chu tousah un ati. Hikoma chu hamhing tamtah um ahin, chuin mi 5000 jen chu atou tauve. Chuin Jesun changlhah alan Pathen alhaijen atouho chu ahoppeh in, chule agochan a nga jong chu ape. Chuin amaho avahsoh phat un aman aseijuite jah a, "Hitiho chu amangthah umlou hel in amaho aneh nung chengse chu lohkhom un," ati. Chuin amahon alohkhom un ahile, sapchanga kisem changlhah phel nga a kon chun aneh mo nung paipeh 12 ni aloh dimui. Hijeh chun aman chuche melchihna kidang avetsah chu amuvin, miho chu akihouvin, "Themgao vannoija hung dinga chu ama mongmong hi ahi," atiuve. Hijeh chun ama chu leng chansah dingin achan louva mat agouvin hung akigouve ti Jesun ahe. Achangin mol chunga akaltou kit tan ahi. Chuin nilhah ahi phat in aseijuite dil a chun achesuh un, chuin konga alut un Capernaum lam panga galkai dingin akitol tauve. Hichun kho lah athim tan, ahivangin Jesu ahenguva ahung hih laijen ahi. Huipi nasatah anun jeh in twi akinong sang tultul jengin ahi. Ching 25 ahim, ching 30 ahim ajap lhungun Jesun twi chunga lam ajotna kong lam ahin jot amuvin ahile akicha tauve. Ahin aman amaho jah a, "Keima kahi bouve, kicha hih un," ati. Hichun amahon konga lahlut dinga anom tauvin, chule hiche petdah chun kong chu ajotnau mun alhung pai tan ahi. Ajingin dillen gal langkhat lama mipi ding ho chun chukoma chu aseijuite chonna tailou chu kong dang aumpon, chule Jesu chula aseijuite toh chuche konga alutpon, aseijuite amaho chang bou ahiuvin ti chu aheuvin. Ahivangin Tiberias a kona kong dang dang hunga Pakaiyin Pathen alhaija mihon changlhah anehnau mun koma chu lhunga uma ahi. Chutichun mipi ho chun Jesu chu konga akal un, Jesu hol in Capernaum a ahung tauve. Chuin amahon dillen gal langkhat panga ama amuvin, "Rabbi, itia hiham nalhun ham?" atiuvin ahile, Jesun amaho chu adonbut in, "Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve, melchihna kidang namu jeh u hilouvin, changlhah naneh uva jeh uva bou keiman neihol u ahi. Amangthah ji an holnan thohgim hih un, tonsot hin kimlouva um jinga an holnan thohgim jouvin, hiche an chu Mihem Chapan napeh dingu ahi, ajeh chu Pa Pathen in ama chu muhol anam den ahitai," ati. Hichun amahon ajah a, "Pathen lunglamna katoh theina dinguva ipi kabol dingu ham?" atiuve. Jesun adonbut in ajah uva, "Ahin sol hi tahsan leu chun hichun Pathen natoh ahi," ati. Hijeh chun amahon ajah a, "Kamu uva katahsan theina dinguva melchihna ipi nabol em? Itobang natoh ngan em? Kapute kapateuvin gamthip a manna aneuvin ahi, aman vana konin aneh dingu changlhah ape," tia kisun bang chun atiuve. Hichun Jesun ajah uva, "Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, vana kona changlhah napeuva chu Mosi ahipoi, vana kona changlhah tahbeh chu kapan bou napeuve. Ijeh inem itile Pan changlhah chu vana kona hung kumlha vannoi hinna peh a chu ahi, ati. Hiche chun amahon ajah a, Pakai, hiche changlhah chu imatih chan in neipeuvin, atiuve. Jesun ajah uva, Keima hi hinna changlhah kahi, kahenga hunga chu gilkel lou ding, chule keima eitahsan a chu dangchah talou hel ding ahi. Ahivangin la kaseipeh nahiuve, nanghon keima neimu vangun neitahsan hih laijui. Kapan keima eipeh chengse chu kahenga hung ding, chule kahenga hunga chu iti jongle kaledoh lou ding ahi. Ijeh inem itile, keima vana kona kahung kumlhah hi keima lunggot bol dinga hilouvin, eisolpa lunggot bol ding joh a hung kahi bouve. Eisolpa lunggot chu hiche ahi, aman eipeh chengse hi mansah neilou hel a, ni nunung ni le aboncha kakaithou ding. Ijeh inem itile, Chapa chu mu a tahsan chan chun hinkimlou anei ahi, chule ni nunung ni le keiman ama chu kakaithou ding ahi, hichu kapa lunggot lam ahi, ati. Aman, vana kona hung kumlha changlhah chu keima kahi, ati jeh chun Juda ho achunga aphun un, Joseph chapa Jesu, anu apa eihon ihet u chu ama hi hilou ham? Achutile vana kona hung kumlha kahi ati hi iti ati ham, atiuve. Jesun adonbut in ajah uva, Nangho khat le khat kihouvin phun hih un. Eisol a kapan aloilut loule koima kahenga ahung phaipoi, chule ni nunung ni le keima ama chu kakaithou ding ahi. Amaho chu Pathen hil a hicheh ding ahiuve, itin themgao ho lekhabua akisun e, Pa a kona jah a kihelna neicha cha chu kahenga hung ji ahiuve. Pathen koma kona hung potdoh pa tailou chu koiman Pa chu amukhapoi, ama bou chun Pa chu amu ahi. Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, koi hijongle atahsan a chun tonsot hinkimlou anei thei ahitai. Keima hi hinna changlhah kahi. Napute napateuvin gamthip a manna aneh vangun athi gam tauve. Hiche hi min aneh a athi louna dinga vana kona changlhah ahi. Keima hi vana kona hung changlhah hing chu kahi, koi hijongle hiche changlhah neh a chu tonsot geija hing jing ding ahi. Chule vannoi hinna dinga kapeh ding changlhah chu kasa ahi, ati. Hichun Juda ho amaho le amaho akinel un, hichepa hin ineh dinguva asa iti neh eipeh thei dingu ham, ati tauve. Hijeh chun Jesun ajah uva, Tahbeh beh a kaseipeh nahiuve, nanghon Mihem Chapa sa naneh louva ahi, athi nadon louvule, nangmaho sunga hinna neilou nahiuve. Kasa neh a kathi don a chun tonsot hinna anei ahitai. Chule ni nunung ni le keiman ama chu kakaithou ding ahi, ijeh inem itile kasa hi aneh tahbeh ahin, kathi hi don ding tahbeh ahi. Kasa neh a kathi don a chu kija aum jingin, keima ama a kaum jing ji e. Pa hing chun eisol a, Pa vanga kahin banga hi, koi hijongle keima eineh a chu, ama jong chu keima vanga hing ding ahi. Vana kona hung kumlha changlhah chu hiche hi ahi. Pute paten aneh vang uva athiu, chutobang chu ahipoi, hiche changlhah aneh a chu imatih chan a hing jing ding ahi, ati. Capernaum a thu ahil pet a, hicheng chu kikhopna in a asei ahi. Hiche chun aseijui ho lah a tamtah in hiche thu chu ajauvin, ahahsa behseh jenge, koin angaithei ding ham, atiuve. Ahinla Jesun chuche thu aseijuite phun chu alungsungin ahen ajah uva, hiche chun nakipah lhuhsah u hitam? Achutile Mihem Chapan hi masanga aumna ngaija kaltou uleu chun inati dingu ham? Hinna peh a lhagao bou ahi, tahsa phen imacha aphatchomsah poi. Najah uva kathusei chengse hi lhagao ahin, chule hinna ahi, ahivangin nalah uva abangbang atahsan lou naum ui, ati. Ajeh chu Jesun atil a pat atahsan lou koi koi ahi, chule ama matsah dinga chu koi ahi ana hetsah ahi. Chuin aman, hiche jeh a chu najah uva, Pa peh louvin koima kahenga ahung theipoi kati ahi, ati. Hichea pat chun aseijui ho tamtah akinungle uvin amatoh ache le ahungle tapouve. Hiche jeh chun Jesun a 12 ho jah a, nangho jong nache nom un, atile, Simon Peter in adonbut in, Pakai, keiho koi henga kache dingu ham? Tonsot hinkho louna thu nanga bou hichu, chule nangma Pathen a atheng nahi chu keihon katahsan un, chule kaheuve, ati. Jesun amaho adonbut in, keiman nangho 12 kalhendoh u hilou ham? Ahinlah nangho lah a jong Diabol khat aume, ati. Simon chapa Judas Iskariot chungchang thudol a hichu asei ahi, ijeh inem itile soloni lah a amelmaho khut a matsah ding amatah chu ahi.